Nos tur ta bringando pa e mesun causa, alivia e bida pa tur famia na Aruba, pa henter e pueblo trahador, henter e pais. Y p'esey mes awe nos ta tin un reunion continuando riba esfuerso di gobierno di Aruba pa baha prijs di awa y coriente pa henter nos comunidad. Nos ta tin reunion cu Utilities, web y Elmar y nan directornan pa asina nos sigui traha riba e plan. Nos ta casi cla cune pa asina nos por tuma decision riba dje, pero loke si mi por reafirma na henter nos comunidad, prijs di awa y coriente di un forma kisas gradual, teniendo en cuenta cu e recuperacion di nos companianan estatal, pero cu prome prioridad alivia bida pa tur famia na Aruba, esey ta e meta, por lo cual tarifa di awa y coriente ta proximamente lo wordo baha y atrobe tin diferente pensamentonan cu si bo ta cuminsa cu coriente prome, bo ta cuminsa cu awa prome, pero esun cu obviamente mas ta afecta henter nos comunidad ta e tarifa di coriente. Nos mester wak e tarifa di awa tambe y ami mes como minister encarga cu esfuerzo cu Petroecuador a traves di RDA y FEMSA, nos mester insisti, persisti pa logra e beneficio grandi di acuerdo directo entre RDA, FEMSA y Petroecuador pa asina nos por haya combustibel segun specificacionnan di web hopi mas barata pa asina esaki tambe contribui pa nos por sigui baha prijs di awa y coriente di un forma substancial, alivia biba pa henter nos pueblo y comunidad.